reality of it all.
le chaya na e malai fu mai ai mo wala e le nei chaya o le manuia ona le anga le lei o le atua olo o tato o ona ai amele avatu e sa pati ya te e le nei chaya avatu ai no pati ya te he deserves it's a tau ya te e le vinga ma le fa manu ele fa o le tangata le vinga o le atua he deserves the praises. He deserves the thanksgiving. It's a tau ya te e le vinga le nei chaya a e mafuta mai po fe la mo le lola po fe se vai panoa o e maua mai ai nei fa se la longa i le nei chaya a vere nei chaya o se chaya o te fa fe chaya tu ai lo ai sia na foi le wa ma le fu mai wa e mana va tu o mo le e wa e pula e o fonga mo mata de nei chaya a mo o pela so fu ma lo loina ma le lange mama i lau sunga ai mai se o le kale si ma tangata wala lo fai leto nene chaya o te whawhelo ai atu ai le suwafa manu malo o Yesu Keriso lo malei fua mai lau whawhonga mai le nei chaya ai ao an tatu kala au le nganga pa i o leto o i o le taita o i e fesoso ani mai o i e na te wha maite Low loto, low fina ngalo ma low loto. Na ia tatu tapua ia tu malitusa. I lumo le tu. Ina ia ngalo tatu vi. Awa lo tatu tapua ia tu i le tua o ia o le nganga lava. Tapua i malitatonu. Tapua i male oli. Tapua i male mautinoa o lo soifua lava o ia. Nei chaya tapina lo. We need to welcome the Holy Spirit. We need to welcome the Holy Spirit, the Spirit of the living God. Yes, Lord. Pesa tu ya. Afio maya. Ya Yesu ina afio maya. Uana una chele ya teo ona tolo. Afio maya. Oi. Hallelujah. Pese atu yai Yesu wana oe Yesu na olo mato fa amoe mo le fa ola ole
Sing it one more time. Yesue, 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 Moni now. You are the only hope. You are the only hope. Jesus Christ is the only hope. Hallelujah. Wala awa tula ye le dicho. Fa felo ya tu ya te ye le dicho. Holy Spirit, you are what ministers. Au no lava mau na no. Macho tele no na vivi ya tu tusa. Ilu no lo macho watu. So sani mai le ne chaya de vi na la pana wala we kalesi. Ina ya macho vivi ya tu lo macho watu. Ile nganga male fama oni la. Awa o ia macho. Yamato Montinoa, Olo soy fua lava oi. A fio maya oia ngama baia. A fio maya oi. We need you. We need you, Holy Spirit. Mato te fa mo. Mato te fa la mo. Mato te fa tu tu. A fio mai. E ato ato me mo. Ai le mene. E ato ato ai. I feel the bed. Macho le ato in a way feel my nature. I have but to wait a macho patty at the way the nature. A way I feel my nature. Yes, when I oil. Yes, when I macho famo le faola lela lolangine. Oli le nei taya awawa yai o yanga pa ia le mene afata pena ina lo macho lo to fafta ia te ole nei taya macho fa pe a tu fafta tele lo macho otua ile tele mano no ai o me we fo ina ya macho fa fita tele lo macho tama ile fale fafta lava me ayo ba inu we fo ina mo macho o lo suwafa lau fa malolonga fa feta tele lo macho otua nei taiao fa tapena ina lo tangata fa tasia mai macho umale nei taia fa fo ile vi inga mal fa tai ile atua ye fa tai ile atua ba tele lo loto mai fa pe atu tama wa oficia unei ona oi. Hallelujah.
Pautai au whamanianga wei au mai a mui mato. Pautai le ola ma le malos. Pautai le ea o mato mana vaina. Pautai le nei tai au fōa mato au lia mai lo mato atua. Whawhetai tele tama. Pautai tau langa e tasi e awhene tau lia mui mato. Tai la wawhionga pa ia. Whapena o nā au ina i mato lo mato atua. Pautai anga pa ia e lo te to o lua mai mato. I mea mato te o iai. Whawhetai tele lo mato atua. A tai lo toto Yesu Keriso. Sau sauina i mato. Mato wa inga. Ma mea mato te wheo wa iai lo mato atua. Whawhetai tele lo mato te. Mawhetai whanei atunu. Wa mato au mawai. So mato atunu o Samoa. Whawhetai tele. I loa alfa malo loia i mato uma lo mato atua. Whawhetai tamale leia banoa. Wa mato maua whapena ona ta ala i lo finangalo. Mato te vivi i atua i ate oi. Whawhetai tele lo mato atua. Whawhetai e whapena ona lo lofa ina i mato. Whawhetai e whapena ona. Whamanuia mai i mato. Father, we thank you for all that you have done. Thank you for everything that you have done for us. Whawhetai tele lo mato atua. Me uma we whaia mo i mato. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father. Yesu e whawhetai. Yesu e whawhetai. I whamanuia ngā wa e ama. Yesu e whawhetai. I whamanuia ngā wa e amai. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Afai wa whamanuia le tua ia te oe. Whamanuia le tua ia te au. Alanga hallelujah. Hallelujah. Ele whaiti tiele vi ingo le tua. Ai sea awa o ia na mua ia lofa mai ia i tātou. Amene. Amen. O ia o le atua na ia whaia i tātou. O i tātou alpa le li o la nanga luenga. Tātou te avel whawhai ia te ia. Amen. Amen. Hallelujah. Ta pena ina i tātou whawhoi vi inga i le atua. Sau siva mana ia mai whape atu. You are, Lord, you are. Hallelujah. Ai sau siva ina watua na nei tai au. Worthy
Ele ai lava se tasi tu sama oe. Wow oe mele babau. E oe le fa babau e tu mau oe. O oe o le alefa. O oe o le omeka. Father, we adore you. We reverence you. And we love you. For there is none like you, Jesus. Mato iloa e matautia oe. Mato tani tonu elelei oe. Hallelujah, Jesus. Matau
Father, you are righteous. Father, we open our hearts to you. This is your moment with your Savior, your moment with your Lord. Ese mana o ngalilo lava o oye tutono loloto. Ya esa sa atu lutama o ye tali. O ye tali mai. Famile fionga le tua. Ata tu fa'alata lata atu ya teia. Ifa'alata. If we draw nigh to him, he will draw nigh to us. Whatever you have in your heart, the need that you have in your heart, he is here. He is listening. Tama. Matutifani ni ate oi. Awai mawaluma oi. E mamalu oi. Matutifapaleina oi. Lenetayao. Ya mawaluma lo suafalo matutu. We love you, we adore you, and we declare that you are Lord of Lords, and you are the King of Kings. For you are the righteous God, you are the victorious God, you are marvelous, you are glorious. And as we join with the angels this morning, declaring your goodness, worshiping, declaring, for you are holy, you are holy, you are holy. Father, we can only say, you are worthy of it all. It's a taula bayate o le biinga le nei tayao le whamanuma le whanetanga. It's a sound on me a lay at oi. To lie my lene tayao. Tato usua to ye fantasima le au lene tayao. Au paia. Iluma ole tamai mamoe, ale
Jesus. Tama. E tatau lava ia te ele biinga. O le whamanu, o le whanetanga. Ia te oe lava le elo mātou atua. Whamanuia mai ai mātou ile nei tae au. Se taimi mātou whalongolongo e lau whitalai mai e ale launga ino lau afio. Ia luma le mana. Ia veo se fatu et pa ui se ele le leilo mātou tama. Ia tupu maola i o mātou. Whamanuia mai oe. Ia i mātou uma o mafuta mai fo ilunga o penga ta whailangi le nei tae au. Ia i whamanuia lau afio ia i lato. Fo i le vi inga ia te oelo mātou tama. O le whamanu, o le whanetanga te tau lea mono mea ia te oe. Ona o Yesu, lo mātou alii ma lo mātou whaola. Amen. Amen. Nga pa ia. Amen, amen. O le asale nei. O le asafa pitole nei. Wata ua o le aso sa o le laupama. Pe mawhaifoi o na whaamtalaina whapea. O le asale nei whaamanatuinai. Ia le malanga whaatupu. Yesu ke o le tusi e la whapea na mau mai ai. Ia se mori atu ma se avea i le nei tuaso. O le amau mai le tusi e mātaio. O lona tau po e luas fun maltasi. Alfa ipo mua se i atu fun maltasi. O i o lo whaamatala ina mai ai. Le malanga whaatupu lea. O le li o ke riso Yesu. Whaafonga la whaitawina. Ua la talata i atu Yerusalema. Ua o i pete whake i le maunga o live. O na awina atu ai lea e Yesu ona so o e to lua. Ua whaape atu ia te ila ua. Lua te watu lea ai o luma na i o lua. O na i loa lea o lua o le asini o loa. O lana tama fo i o whaatasi maia. Lua te tatala ina i le taitai mai ai ia te a. A whai fo i whaiane se tasi se upu ia te o lua. I o lua whai atu. E mana o iai lea li. O na tu uloa lea mai ai lea e ia. Ua o nei mea uma. Ina ia taunu o le upu o le perifeta o whape mai. Ia o tau whai atu i le tama whapine a siona. Pauta. O loo pe mai ia te oilo tupu. Uanga manu o ia. O loo te e le asini. O le tamai asini fo. O na oai lea o ia so. Ua whai e fo i. E ila ua pe ona feta lai atu ai o Yesu ia te ila ua. Ua la te ina mai fo i le asini. Ma le tamai asini. Ua whae e ai o lātou oku. Whaati e ai o ia. O le to tele. O le moto tangata. Pola o lātou oku i ala. O isi fo iwa lātou sala i la o la au. Ma fōsi ai i ala. O le moto tangata ua mua. Mai ua muli. Ua ala langa i lātou. O papema. O sana i ala tapita. Ia manuia lea pio mai isu wako le. O sana i mea pito i lunga. Mo o ia i Yerusalema. Ona vevesi ai lea le ai uma o whapeane. Oi ea le nei. Ona whapea tu ai lea o le moto tangata. O Yesu le nei le profeta mai Nasareta i Karileia. Ai whaafonga i le mori mau a mātai. O lo hau ili ina mai ai. Ia wahenga te itasi. O mea sa tutupu i nei tuaso. Po na nei aso sa whaapitoa mo le laupama. Whamai ina wanga i atu o ia ma wala talata atu le ai o Yerusalema. Awa alana malanga lea. O lana malanga muli a lea. O na whataunu ua i lo lea o le finangalo lea tua. Na awina mai ai o ia le lalorangi. Ai whaafonga ina ua whapea o na latalata atu. O nei whataunu ina lea o na so o to lua whapea o mai. O mai ina o. E ele ai le ilu matu. Alua ngai atu. O na lua mori mawina ai lea. O le asini, maltamai asini. Whamai, a whape te lua o atu. O le ua iai le asini lea maltamai asini. O na lua tatala mai loa lea. E le ngata tatala mai. Ai te ua iai se whaiane ia te o lua. O na lua whaiatu le iai. Ua mana o iai le ri. Whamai ina wala o. Whamai na taunu o umane ia na whetala iai le li o Yesu Kiriso. Ina wala tau au maia
ia le asini ma ua whaapea ona te ai le ri i le asini. O nā ngai mai lea o le malanga. Ma ua sausa walinga. Ma ua whaapea na ia ma le moto tangata ua muri mai. E le ngata na muri mai. Au lato sala o la la au. Ua whonga o lato ofu. Ma ua whaapea o le whaasawali mai ele asini o lo te mai ele li. Au ala langa nei tangata. Ma ua lato whaapea ane. Hosana i le alo tavita. Hosana i mea au pito lunga. Aisea o le ua fio mai o ia. O le tupu ma le li o li. Le fe me ina walatalata mai le ai. Ua te. O le ha ele nei vavao. O le ha ele mea ua pisa o ai nei tangata. O ha ele mea ua tupu le nei tuasu. O tonu tangata. Ane ua whapea mai ia nisi. O ia o perfetta mai Nasareta i Galileia. O te whapea ia te o le nei. O le malanga whaatupu o le li o Isu Keriso. E le ngata alo ia mai whenga inga tuai. A o ia lava o le tupu ma le li o li. A whapea ngai mai. Se te po se tupu. Se ai po se tunu. E matua whai o longa te tele. E whai e le whai mea le lei o se atunu. Ia po le atunu fo i le hala le tupu lea. E matua tuu i ele o whai mea le lei. E whai mea pito sidi. Peta iane ina wafio mai. Le li o su Keriso malanga whatu. E se ale tupu le malana sau. E le sau sofanua. Ai sau le asini. E le ngata ua fola ofu o tangata. Ua tala la au. Ia maua iei o lato mo le laupama. Ua lato whapea o na lato sisiva ma pepese. Ia matalo o lato laupama ma whapeane. Hosana i le alo tavita. Hosana i le wafio mai le swafo ioma. Wa alalanga nei. O lato malaonga ina ia whapea o na whaatulai e leli o Yesu Keriso le malo. Ina ia whaasa o loto ina maiai i lato. Me ena i mei o te minao ina ia ta maulo filangalo mo lo loto. Ina ia awane ngalo ia te oe. Le nei lewa i tuwaso. Ma le aso whaapitoa le nei. Wala sale nei o laupama. E wha mua ai malumana iai. Le aso le toi tu manu malo mai o le tato li o Yesu Keriso. O lana malanga lea. Malanga whenga malanga lea ngai o Yerusalem. O lo o tau mai ai. O lana malanga lea. Ina ia whaatau nuku e whingalo le atua. Ina ia whapeona whaumatia le malosi o loti. A ia manu malo le li o Keriso. Ina ia manu malo so se tasi. O tātou maua whaatasi le ola o Sauniga i leo le whawau. Ona o Yesu Keriso lava ia. E iei me lima ia te mana o ia te oe. E tātou te mana tua i pēr ma whamanatu e tātou o Yesu Keriso lava. O ia lava o le tupu ma le li o li. O le mea mua. Ua fola nei o lātou ofu. Ua fola la au. Ma ua whapeo na iai o ia i le whainga malanga muli lea. A ele i tu ua le laulangi nei. Ina ia whaatonu ina le whina ngalo o lona lava tamā. Ina ia manuia le laulangi uma ia te ia. Ina ia manu malo. Ma ia whapea o na whaasa o lo toila so se tasi. Ma le malosi le hoti ma le tunga mau. Ina ia tātou mau ai le ola atali. Ua fola ina mo i tātou. Le tio a Paulo ina u whamanatu le kalesia i Korinito na ia whapea atu ai. Ina mata upo suma lima al tusi mua. Ar whaiupo lima suma le lima na whapea mai ai. Leo tie o whea iei lo tui. Le tunga mau o whea lo o iei lo manu malo. Ai le iyo ile a fo ile sātauro. Wa ia fola ina lana malanga lea. Wa iei lo malona loto atoa. Wa iei malona tangata atoa. Ina ia whapeo na whaumatia leoti. Male tunga mau. Ina ia loto le tangata e whatuotua ia te ia. Ale na whapeo leoti e o whea o iei lo tui. E onga le tui. E ti ngā le tui o leoti. Peita iale, o le malanga lea le li o Yesu Keriso. O le malanga lea na te whaumatia na i leoti. Ai ia whapeo na whaatula i le manu malo ma le tunga mau. O le ana ia whai ai lana saunanga malana whetalinga. O whea o iei le tui aisea a wā a manu malo i le sa tauro ma le tunga mau.
ua saʻoloto le tagata na faapologaina mai le amataga o mea uma ina upa ule ulua i tagata au toe faafoʻi atu le mamalu o lona atua ma lē na faia o ia i le matagofie o mea na saunia mo le tagata i le amataga o mea uma na foafoaina i le atua auana i galo iā te oe o le oti ma lona tui ua faapea ona iai le malaga lelii o iesu keriso na faia lenei tuaso ina ia saʻoloto ai le tagata ma ua ia luʻuina ai ma ia faapea atu ai le oti o fea la o iai loutui ale ua savali mai le alii ua sauna ai le siampigi o siampigi seia faatoʻilalo le oti ua faaumatia ai me uma ona o le paua o le tagata i mea na faia ma folofolaga le atua ua le usitaʻi ai le tagata iā te ia o le mea muamua tatou te iloa ai ma tatou mana tua ai o iesu keriso lava o ia o le tupu ona ua fola ia ofo tagata pia pe asau se tupu foi lele e matua mai tagata e faitualalua tagata e matua mai kapeta lana mumu e faasavavali ai le tupu malana masiofo ma le aiga tupu o savali mai aisea laga o le tupu ai tautupu e fai ai faalologa tautupu e fai ai ia mea lelei auā foi o ia lava o le tupu lona lua filifili iesu e tiʻitiʻi le asini o loo failo mai ai o le file mu ua ia auina mai e le sau o se taua e faapea ona vavaai umatu ai tagata o le taua le na sau ai le alii o iesu keriso na sau i le file mu o ua o ia lava o le alii o le file mu o ia lava na ia amaia le file mu ina ia aua nei toe popole le tagata aua nei toe vevesi le tagata aua nei le toe mautonu le tagata i lona loto a ia file mu lona loto ma lona mafaufau aua o ia lava tatou te mapu iai mai faigatā o le olaga lelei auā i leai lava se le oti po le a foʻi lou malosi po le a foʻi le matagofie o lou talavou po le a foʻi le lelei o mea ua saunia lenei soifuaga ma le ola e lē fai mo ai e iai a le aso e te oti ai e iai a le aso e uma ai lei mea uma mana tua foʻi le tusi a failauga ma taʻupa suma le lua famai a oo ina toe foʻi le tagata i lona fale faavavau famai o lona uiga e iai le taimi e foʻi ai i lou tagata o lou tagata ua na o se tagata o loo iai ma le agaga o le atua ua folaina i totonu iā te oe o loo iai ma le agaga paia i totonu iā te oe peitai ane a o le taimi e uma i lau manava ma e oti e iai le siola i tua atu o le ola e faavavau a tatou maua la le alii o le ola ma le ola le soifua lea ua foe i mo i tatou e faigofia ona lē faapolehina lou tagata a tonu foi e faafoga mai o lo e faapea ona e ui ni mafatiaga ua tigaina lava oe i ni maʻi fitā o te faapea atu iā te oe aua nei e popole file mu lou loto aisea o loo iai le atua o loo agaʻi atu iā te oe seʻi molimoli atu le file mu i lou loto ina ia lē faapoleina oe e mafai lava ona tumau lou popole pe a fai e te leilo lou taunuuga e te agaʻi atu iai ae a e iloa lou alii o iesu keriso ma le na faaolaina i tatou o te faapea atu iā te oe o le a file mu lou loto ua foʻi talafomaʻi ia i tatou ha talafomaʻi iā te oe aua le popole aua le faavevasina e te iloa ea o mea ia le file e sau iā i tatou e faavevesi mea e tu mai ia te oe se loto le mautonu ia te oe le faamoemoe aisea ia e iloa ua uma ona faia le alii o iesu keriso ua agaʻi mai e a mai le file mu i lou loto sa mo ae si o tatou e kalesia ae faafoga ma le taimi nei e loo mautonu lou loto o ke faapea atu iā te oe seʻi vagā ua iai iesu i totonu o lou loto ona e maua lea o le file mu afai o loo faapoleina oe o loo vevesi lou mafaufau ua iai nei lenei tuaso e faamanatu ia iā te oe o le tupu lea ua afio mai o ia lava e late amaia le file mu iā te oe po le ale vevesi o le siomaga ma le laolagi o loo tatou iai nei file mu lou loto o i tatou foʻi iti taimi se a leai se seleni ua faaleai foʻi se fiafia ua popole faasolo atoa ua lē file mu ua faapea ona oteote ua lē mautonu ua itaita gofie aisea ua leai se file mu ae aiai le file mu o iesu i lou loto o faapea aku ia ki oe e lē aia ma se mea koe faapea o ga koe faagae e kia e lou loko ma e lē fiafia ai auā o laaiai le file mu lea i lou loto aisea nga o iesu a le tupu na te maia le file mu i o tatou loto
Awani ngalo ia te oe. Ina wa fio mai le li o Yesu Keriso. Ele ngata ina ia amai al file mu. Ai wha mautu ina i perfetanga. O ia lava o le li o file mu. O ia lava o le tupu o tupu. A lenga valo ia ma le whenga inga tuai. Valo ia mai sakalia. Mata upo iwa. Alfa upo iwa. Wha foila. Ina ia wha mautu ina lo loto. Me mua inga ia wha mautu o ia lava o le tupu. Se wa fola ofo kangaka. Wa whapeo na tā mai o la au, wa talo la tau lima ma waile laupama, aisa, wa la tau alanga ho sana, wa la kau whape aku, ia ka kau whawhikaya, o le wanga i mele tupu, e la vea ia i tātou, no la lua, e whamautuina lama o i o le tupu mani whenga inga tuai, sa kalia, o le la whaitauina mo, o e whafonga foi. Ia e matua fia o oe le tama whawhine siona, ia alanga fia o oe le tama whawhine i Yerusalema, whaauta, o le alu atu lo tupu ia te oe. O ia o le ami o tonu mani whaola. E anga malu o ia. O lo te e le asini. O le tamai asini fo. O e vava aila iai. Aila iai. E le ngata ua whamao ngia i. A le whamai sa o lava le upo sa kalia. Le kele o tausanga umawai. Ai o mai i le whenginga fo. Whatau nuu le upo le li Yesu Keriso. Whamai oia mai le asingi. E ke lua, e lua asingi. O le asingi makua, maka mai asingi. Awai. A le nga ke le iloha kupo fe, ngal pawar meo leo, ese le usika i ngai kama. Anga o kako whape, e a ke mako aku, mawose mako mea mamal ka malo e o ngal asingi, le aia ma se kala. Pawar mea, nga le o wa, le ai ngai mumu aku, e ke le ai reiru maku. A nga o ai le ai ale i le asingi. Awa nga o se ai se, e le mawose asingi. Ai peta yane se nga o sa o le ai le nga ye mele nganga le tuanga ka ia la o le ai o fa pe ka o wa ka ke uska ia le upo le ri ai sia a wa fo ile wala fa moe ile upu mal fekta lenga le la ke o le la o ke o fa mala upo sa ka lia fa mai ia fia o ko kama finge sio se fia le kalesia se fia lo loko le ngai kai au ai sia se o le yele kupu so se malo yele kupu e pule ma le kongo ngisi a malo yele kupu e pule ma le ami o le ton o le kupu le yele malo le o kako o ke whape aku kako ke manguia whakasi ai a wa o ianga ke mai le file mu a wa whamaungia o ia lavo le tupu ma le ori i ori whamai ala langa fia Yerusalema ale wanga Yerusalema vai le sao upo perfetang ele alanga sisi mea po karileia Famai ya ala langa o ko Yerusalema. Ele ngaka le me alanga wa fauta. Se ole wal watu la o tupu ya te o tou. O ia ole me o tonu mal faola. Ese le manga yo se kupu ai sa we faola on kangaka. Famai le ngaka lo anga i mai o ia lima la singi. Au ia lavo le anga malu. Ala famai ole sa la singi. Al kamai asing. Ye sale le leo me aletuka. E famaungia me uma. Ele kaumake. Ele make me e faia le tua a ona fola le tua ia te o se mea e fa mahongi ale kua nga ke faia aisa langa o ia o le kupu me uma o ia nga ke faia me uma nga ke faia le lenga nga ke faia me mata ngo fia pe ai fa moe ma fa lango ia te ia o le nga fio mai le suafa o Jehova le tua manu malo Wani ngalo ia te oi, o le me mua ia i roma wha mo kuinga i linga yasu, o Yesu le kupu, se wa alalanga kangaka, wa vavao kangaka, ele ngaka o vavao, a wa fola o lako ofu, wa kala la au, wa whapeo nga alalanga ma ule lau pama i o lako lima, ma lako kalo, o ia lava o le tupu ho sana i le atua, o aso kala i kiki. Ka ke le mama lama ia mea, a o lo le Aso Sa Laupama, ia kamile o laila hiki ia o fape mai upo la kakinga o akwa le ainga le fangoi mai ko la pama la o ko la nga susa ia e kofu o ko mal la pam ia nga pepese mai ale le malama makalo ari ngi la pama o kui ia o kalima wa fo ila ka kele ki ia makinga lo kalima ia makangia ai kalo aisia ngal kalo le malama ala le boka malama nge boka makua ele ngal kalo le la pama o le famangu ile tua famangu ile alo le tua soifua wa fio mai wa mai le faola ile la lo lani ya to ale fa mai o ko kupu le ki mal kama asing
Oi vai, a opo fo ia le ni o Yesu ke uso fa ko lo le. Ano, e lo asing. Awala mai ngala asing makua, kakala mai makamai asing. Se ese le manga inga wo mai la ua. Nga ala langa lo le o kangaka. Ele ngaka nga fa maungia haile whenga nga kuai, ma le perfetanga sa kalia o ia la vole tupu, ala melo ngokolu, se wa ala langa ka ngaka o sana. Inga wa ala langa ka ngaka o sana, o le alanga o le wha ne ina o le tupu, o le wha munguinga ma le alanga o le fia, o le winga o le upu ho sana, o lona winga o le lavea i mai, po le wha hola mai, awa foi lango leo la polonga al fangunga isa la elu kaimingi I whainga isi malo fa peala ko ola a mai Yesu se whainga malo e whaasanga sanga kau ma whapeonga whaasaulo koinga mai whainga malo roma pika yange e ese whainga malo le sa waile li o Yesu ke wiso o le whainga malo ina ia mangu malo ai le lalulangi ma le malo le atua I le lalulangi o whapeonga whaale haingange e sa kangi malanga pulenga il salamo e se la su malvalu fai upo luos fu maleona ki fa longo yai a fa motuina ma fa penga fa makalainga mai fai salamo le tulanga o le fio mai mal fa manguia pe a fio mai le atua fai upo luos fu maleona la fai tawina Ia manuia le mani mai swafo Iova. Ma tau te whaamanu atu ia te oto ai le whale o Iova. ai fa longo o opu ha ia nga alanga inga e kanaka ho sana I mea pikolunga manguia le fio mai mamaliu mai le swafa aisa o le fa manguia le o le sesi o le la vea ile wa ngai mai o le faola le o sa o ia le o la ai fa sa o koinga kangaka mai le mea o lo ngofo polonga ai I whainga malo e penga e whainga malo roma pita yale ele o ile ha ngai mo mai ile le o Yesu ke wiso o le whainga malo lo ha ngai mai ai ke wiso ina e fa le ngai na mai manu malo mai ai o whainga malo a sa kangi manga pulenga lo iai ngai le laulangi ma o whapolonga ina I nei le tangata whai mai lava o iai ngai le whaola wa fio mai lava o ia le ki oa upo Paulo ia Roma mta upo se fulwhai po iwa mai a whai tau tino lo ngutu le li o Yesu ma tari tono lo loto o toi whatuina mai o ia le atua ne e woti e whaola inga oe o le alanga le altangata ngā langa I ho sana o lona winga whaola mai, lawe ai mai. Kako ke fiu, kako ke langa inga ia kako maua se saulokonga. Kako ke polonga I mea lo ngongo ki ai kako lo langa. Male si o manga lo kako yang hei. Se vanga ngā. Wa kako maua le ali o file mu. E file mu ai o tatou tangata. Ma tatou teritonu o ia lava le tupu wa fio mai. Ile suafo Yehova. Ma kako alanga ile ia ke ia makau kingo. E se le whaingo fio le me ke maua ai le file mu ma le ola. Olea, ngā le kau kingo ai lo nguku. Whamai, kau kingo lo ngutu o le lii o Yesu. Kali kongu lo loko, ke longa oe. O le loko yelong se inga malo fufonga. E kali kongu lo loko, kau kingo malo fufonga. Aisea, la ngai ke mo mia ngai kau kingo e leise tasi. Uanga o Yesu ke riso lava. O ia lava o le lii faola. O ia ngā ki faola ia ki oe. Faola ia tau. Ngā ki faola le laulangi uma. E lea ngā kangaka I ukaia ngā whio mai eile leo Isu Keriso, ngā whio mai le lalo langi atoa, I ngā ia whaola inga tāta uma, o e wala au I longa suafa. E ke le aka kongunga lo ia ngei. O ke whapeako ia ki oe, e ese kalkongunga, ai le ese kalkongunga e whaakusa kusa ele kalkongunga ngei keresiano. Aisea, o lo I ele whaamoe moe. Wa umanga whaamangingo, wa umanga whaakakia, wa umanga whailoma Yesu Keriso I kako, o lo I ele kako whaamoe le langi e whaavavau. A wa foi wa fio mai le leo Yesu Keriso, inga ia kako moa. A wa a kako moa le leo Yesu Keriso, kako kau kingo ia lava le li o le whaola lava ia. Ma tātou tau o tātou o tangata wanga sala au a tātou moa lava noa, o nao Keriso Yesu, ngō whapeaku le ia ki oe. E whaingofia o ngā e langonga o sa o loko lau kangaka. A wa o mele le wa langai kangaka. E la veai ma whaola mai. E le se la vea o lo iai li kaimingi le laulangi. O lo alanga kangaka Ukraine fia maua se la veai. Se whaola, se whesosai. E le o maua le ngai kuaso. E le o maua. Au ke whapeaku ia ki oe. A kako maua le li o Yesu Keriso. Wa kako maua me uma.
kako sauloko ma kako mongo le file mu ongo le lii malonga kako oi kako wa faya I longa lava fatusa fa o I wa tutulu ai le lii o Yesu Keriso o mea kopo le aso lea ma le kuaso lea fa mai wa kukulu ai le lii o Yesu Keriso tau po Luka suma leiva nga fa upo fatasi ma fa lua la fa fonga la fa tawina ua lata ia ua sila fia ia le ai ona tangi ai le o ia ua whapeane ana loa o oe lava I le nei lo lava aso o mea te manui ai a o le nei ua lilo ia te oe o ke whapeaku ia ke o mea ka mo whai e ki Apollo ka mo whai whapongi sa oe mai manguia o kāpenga inga I le rii e ala I longa maliu malona toi tū manu malo whangue le eise mangu malo I le toi tū manu tunga mau pe anga le mua o ngā ongo sai I le kaimilea nga sawe lang malanga inga wo ia I oi longa loto le a whaia ia le whao le tanga I tangata a le wo mai o ia le laulolangi o tangata ma le nuu sa whapea o ngā ngai mai e o ia inga ia whao loinga ai whamaia ia mai maua wa e leilo inga aisia wa lilo ya te oe o le ngai la mai kuaso e mangu ia ai lo tangata a le ngai wa e leilo inga o ke whapeaku ia te oe le kalesia aua ngai lilo ya ke oe me ngai aua ngai ngā kia ya ke oe me ngai o me ngai mangu ia so whai leo malingi fonga o le ri aisia e leo malama kangaka I le mea ngā fio mai ai o ia ngā fio mai inga I whasa o lo toina le tangata mai e maua le tangata sa o tonga ma le ola e whaavavau ua fola ina e se le maa ngaia pe a e langonga inga mea le atua ke roa e isi kaimi a e ngofu mai koe ki tō manatu ma e maa fau o nga e langonga ngai leo le alofa ma makaukia o le anga le leo le atua ia te oe e ke ia ua e whalongo aku ua malingi o loi maka ai sea langa o loi maka ia o le loko ma langanga lea le loko e whailo mai o loi maka le onga lo loto lo iailo tangata inga ia manguia le tangata I mea le atua ua fola ina ma le vaenga muli le Aso Sa Laupama e tau mai ai I tātou e leise me muta mai ai le pule ma le matautia o le malo e ia Keriso Yesu e le mawhai e se mea o ngā kaofia e le mawhai e se mea o ngā whātusa iai wa awina mai e le tuolo nā rupele e kauinga le kaua mo I kako ai sea kako ke le mawhai o ngā kau e le kaua lo whaingai langa o le kaua e whale nganga e le o ino aku I o kato mata a o lo iai le si o manga I le waia o ia manga au fina ngalo le tua inga ia kako mangu maloma iai a wa kako mangu maloma I o ngā kako iai whakasi lea mo le kako li o Yesu Keriso ma fuanga ngā e alai o ngā kako whawhikaia le akua le ngei aso inga wa kako ilo inga e le ea se si whainga malo I siri le se si whainga malo e whavavau o whainga malo ma pūlenga o lo whaingai e umai le lalolangi le ngei o le whainga malo le tua kako ke ngai e kuai le si o manga o iai lo tātou o tua le ngā whaia me uma ma kako iai whakasi longa pa ia malonga mamalu se o mafuanga lea o kako whamanga kuinga ai ngei vai Aso le Laupama o wangi ngalo ia ke oi e le ngā o se aso o ngā o se aso e wha pikoa e kako ke whamanga kuinga e iai winga lo loto e whafonga ma iai le tu aso inga ia mawhai o ngā whakumau pēi lo loko o ia lava o le tupu ma ia lava o le alii o lii whafonga foi I le Ioane suma tasi whai upo sfuma le lima a wa o ia lava o ia fola ia te oe o ia lava o ia whamautu ia te oe e le aia seisi o na o ia lava o le tātou lafitanga o ia lava o le tātou laveai o ia lava o le tātou whaola whafonga foi la whaitawina whai upo lo sfuma le lima ua feta le atu Yesu ia te ia o au nei o le toi tū ma le ola o le whatuatua mai ia te au e ui lava ina oti ai ola lava ia ai whafonga I upo ia I upo le o upo ia na whai I le tina o Mareta whapea upo Mareta wha mai anga e iai ingai se mangu wa le oki si o kongange anga e iai ingai se mangu
ele oki a ia. Pika yange o upo Yesu famai ele oti. Ele oti. Ai famai upo mareta ioe sa oe ele oti. E toi tu mai le ngataanga. Famai le upo le Yesu Keriso le ai. Le ai. O a ngei o le toi tu ma le ola. O le wa i le kalesia se le wa Yesu Keriso fatasi mai tato. O ia lava o tato la via. O ia o tato faola. Famai o le fatu tua mai hata. E hui lava inoti. Ai ola lava. E hui lava inoti. Ai ola lava ia. Fa pe aku ia ki oe. Ka ko ke fai umani kunga mau. Ai le muka inga. O lo ye le malo i ku ako kunga mau. O le malo e whavavau. O le malo Kristo. Ngā fia o mai ai mai e ka ko manga kuai. Wa uma ngā whaia makape ngā inga mo i tātou. Le ola e whavavau mo i lātou o e whatua tua i atea. E ke le whakuakuanga o lo iai ngei le laulangi. E le kasi se whakuakuanga. A kongo foi o e mawhauwhau mai whafonga mai. E se foi la oe kel kongonga ma lau whakuakuanga. O ke whape atu i ate oe. E le whaia le langi mo oe. Aisa, awanga le langi le kalango ai. Wanga o Yesu Keriso ale tupu. E o iai tangata e whatua tua i atea. A whape ese lau te tolunga. O te whape atu i ate oe. Se koe sa alko whaa. Whai se whau kaukanga. Aisa, se o ngei me umai mawai atu. Aolo iele si o manga male langi alo whakari mai mo oe. Ai ele talia le li o Yesu Keriso e vemo wali mau whaola. Ale u whekalai. Ale u saungoa. Ale u whamangingo mai. Whamai e ui lava i naoti. Ai ola lava ia. O ai le ola lava ia. O le tangata e whatua tua ia te ia o ia. Yesu Keriso. A ese lau te tonunga o te whape atu. E le whaia le langi Yesu Keriso mo oe. Tuno. Aisa, awalanga fo le langi le o sangoi nga o e fatu tua ia te ia. A ese lo te tonunga, a le tu maulo fatu tua, a le o ielo loto i le leo Yesu Keriso o te whape atua, e whisiringia le si o manga i te uiai ma le ola i tu atu i tunga mau. Wala ua manino whetalenga le leo Yesu, ua o nei o le toi tu ma le ola. Oai, o Yesu Keriso. E leo se perfecta se isi tapo inga po se si te tonunga. E tasi a. Mai o au ne o le ala ma le upumoni ma le ola. E le alo tu lava se tasi le tamaa. Pe ale ui mai a ta. Ale o koe whai a Maria. Ma Mareta. Le lo tuangale. E le oti. O lai ola. Aisea. Lango le i le li o le ola. O le i le anga le ola. Le i le nga fuha i le ola. Oi. O Yesu Keriso lava ia. Whamai kako wo e vai. Whamai ua whae aso. Ua whaaso. Ua e kuai mai. Ua whaaso kaluanga kango sia makongange. Mai kako wo. Aisea. Langa o leo ua whekalhai le anga le ola. O leo ua iai le tua le ola. A iai le tua le ola le lo ainga. I to tono lau mafutanga. I to tono lau e kale si. Whape aku ia keo. E ola mea uma ongo Yesu Keriso. E manuia mea uma ongo Yesu Keriso. E file mu mea uma ongo ia le li o file mu. Kako ke mongo le manuia ongo ia le kua manuia. O fetalai. O au lea. O au lea. E leo iai seisi mea. O lo iai foi o ia le tuaso le nei. E whamangaku mai ai kako. O ia lavo le tupu na fio mai. Inga e whasa o lo koinga le kangaka marisio manga o lo ola ai. E wao ia lava o mangu malo. I loki malkunga maule ki oa. Wa ia ke ia le pule whapea kua i loki o whero tui. Wa ia ke ia le pule le kunga mau o whero mangu malo. A le wanga i mai laso le laupama. Se whakauinga le whina ngaro lo tamaha. Inga ia sauloko le kangaka ia ke ia. Ma ia mau le kangaka le whamaunianga le whamawau. O le ola o ia te ia. Nga o lea whakuakua ia ke ia. Nga o le whakuakua ia Yesu Keriso. O le o se whakuakuanga. E leo se ekalesia. E leo se whanapokonga. E leo se whingangalo se kangaka ma se loko seisi. A o Yesu Keriso lava. Kako ke whatuotua iai. Kako ke mauai le ola. Kako ke whiringai. Tatu tapuai. Ma kako whawhikaia le kua. O ngā mea wa ia whaia mo i tātou. Wa ia whaia ngei ma kāpenga inga le kaulanga. E umai taulanga.
E le ko iai se kaulanga ko whai ai mangu. Ai sea, wa fia mai o ia. Nga ki whakau inga le kaulanga, umai whai ngā kaulanga. O longa soifua ma longa ola lava lea. Ko hile tong tā upo sfulma le lima, o tu se lua. Ale sfulma lima le whai upo ana tā upo iwa, o tu se lua. Whai ngō fia ha upu, e wha umaile ngei a vea ele le tuaso. Wha fufonga fo. Whaafetai le atua i lana mea fua i fua. E le ma wha matala. E le wha matala ina. E fiulo mafofo e kau wha makala le anga le leiho le atua. E fiulo lo mafofo e kau mawhai. E whai se mea se ia kali e koi le anga le leiho le akua. E le mawhai. Ai sea, e le mawhai o mea leo langa le ngei. O ngā kako kauia le anga le leiho wao le atua e ala. I longa au ngā mai o longa kali pele to tasi oai. O Yesu Keriso. Lo usoe te maha matina. Se o mau mai le ngei ala leo man ngei whasala longa ma se upo e moli moli aku. A whape ese lo kalkongunga mai a Yesu Keriso. O ke whape haku o ia ke oe. Koe fili ngei. Aisea langai whai mai a ia. O le whakua kua mai a kia. Whamai a ele oki lava ia. E ui lava oki a e ola lava. Whape aku ia ke oe. Paulea o le wha moe moe i mo i kākou. O le wha moe moe le ngai ei whangonga Israel. Se iai se la vea e mai. Se iai se ia whaola mai. Ngā lako whapea Yesu o le kupo le lalolangi ngei. Le ai o Yesu e leo se kupo le lalolangi ngei. O ia o le kupo i le lalolangi ma meo iei le langi. Aisha, whamai e kō kukuli tuli vai umalawa. Ma kau le swafa Yesu Keriso. Whamai o iei le langi ma le laulangi ma le reifo le laulangi. La ko ki kau le makau ki o le li o Yesu Keriso. Mo oe le ngei kuaso le laupama. Whamangaku e ia ki oi me ia. Me mo mua. A lainga whamakuinga o ia le tupu. Se o whieika ngaka. Fola lako ofu. Kala au. Whapeanga fola ile hala. Au whapea o ngā whio mai le li o Yesu Keriso o ia lava o le tupu o tupu. Le ngaka i lea, o ia filifili la asini e whailo mai hai, e tāua ia te ia, pe whetanga mai le whenga inga tua. I whata lui nei, o ia lava o leo au ina mai, e lea tua soifua i o vau au. Tolu, ngā wālalanga ka ngaka, inga ia whapea o ngā lawe ai mai ma whaora mai, se wāanga ngā o le kupunga ke mawhaia o ngā whaia kula whongo, o ia ngā ke mawhaia o ngā whaia me uma, e ala i langa malelenga, a le wa ala langa kangaka, a wangi ngalo ia ki oe le loko le li o Yesu Keriso. Lo ngā lofa i kangaka ngā malingi e o ngā whoa matutuluai, inga i whapea ngai loa le leina wā le tua. Ngā vai ngai lima, i le ise me muka mai ai, le whainga malo le li o Yesu Keriso. Wa leo ko iai le malosi o le oki, wa leo ko iai le mangu malo le kunga mau, a wakako maua leo le tanga, ona o Keriso Yesu. Sanga whamangia le tua ia te oi. A wai leise tasi e lawe ai mai. A wai leise si ngoa o fua ia le laulangi e whaolainga le kangaka. Wa ngā o le suafa o Yesu Keriso lava ia. Se o tātou te tālo. Wa umana mori lau whingalo le mātou tamā. Le aso le laupama o whamna tuina e le laulangi atoa. O e o whapeo na teli tonu i lau suafa. Ia le ave ia na o se aso sa le laupama. A se aso sa e whamanatu ia i mātou. E moni ma whamahoni. O e lava le mātou tupu ma le li o li. O e whaola ia i mātou. I le tino, i le anganga mo mātou loto. O whaola ina i mātou o na le mana o le toto o e Keriso Yesu. I le tauranga na e whaia i lunga o kale vario. Ina ia mātou sa loto ma manu maloa ia iai. Ona o mea ua e tāpena masau. Ni whamanuia lo mātou li so se tasi. O mawhai o na maua mai le nei whasala launga. Ina ia lātou i loa. E lei lava se tasi o fo i ai lo mātou li i le lalalangi nei. Se suafa po se ingoa e lave inai. O na o e lava Yesu Keriso. Whamanuia e lau e kālesia. Whamanuia i e lo whapea. O na mai moa ma whafonga mai. I le suafa ta maa. Le alo ma le nganga pa ia. Amen e ma amen.
In your presence is what I desire. Beholding the beauty of your glory. Feeling the tenderness of your love. It's when I seek your face, Lord, I know it's your grace. Stay in your presence is what I desire. Beholding the beauty of your glory. Feeling the tenderness of your love. It's when I seek your face, Lord, I know it's your grace. How lovely is your dwelling place. How awesome is your grace. Step by step, your
Hallelujah. Hallelujah. O sana I mea o bitoruma. O le manuia I le laranga. Wa fio mai le tupu tupu. Male ali yo ali. Malanga va tupu. Ele yo watu o ia ele tupu. Tato fala molongo ile no upu ile cha. He is still the king. He is still the king of your life and my life. He is still the king of kings and the Lord. I seek your face. Is all I Yes, he deserves the glory. Your strength is all I embrace. Baptai manamanga pa ia mai la ona ela mai ya te oi wo matu falong long. Matu falong long to to. Falong long fo ile la langi la up. La we kale sia malau fanau malonu. Au e feta la ia I matu de nature. Ia matu loai. O oi lava o le tupu. I o macho wola. Paftai mola upu le nei chaya. Paftai mola upu le nei chaya. Ele suia lava. O oi o le tua ele suia. Ana nafi o le so. E o atu lava ele fata. E tu ma watu ya te oe le viinga. E tu ma watu ya te oe le fa manu. E tu ma watu ya te oe le paia. O le mamalu. Sili sili ese. How lovely is your name, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you. How lovely is your dwelling You are so beautiful. place. How Loving God. awesome is your grace. He is great. Step by step. Setting the pace as your spirit leads this way. Hallelujah. How lovely is your dwelling place. How awesome is your grace. Glory to glory from glory to glory, I seek your face. Your strength is all I embrace. From glory to glory, I seek your face. Your strength is all I embrace. From glory to glory, I Yes, Lord. seek your face. Yes, Jesus. Your strength is Hallelujah. all I Glory. embrace. Ia vi oe lo mātou atu. Nei se ia o lava I le whaapapa. Le paia ma le mamalu. Sili sili ese ma le matau tia. Ami o tonu. Le atua moni a tō tasi. Le atua o Aperila amo I sa ako ma Iakopo. Le atua o Samoa. Le atua o le lalangi. Anga le leila o ona nala mai la upu o mātou tu. Tu maula wha o mai la o.
Jo se te bitu la ia ilo. Anga le leila o na apostol. Mau ono na malosi mai ate o ele atua. Fa o wina I pea ngā luenga o totoe. O lau wala au ia te. Ai e tu mawatu ia te o ele vi inga. Fa manu ma le fa ne tau. Nei se yo o le fa vavau. Fa vavau la. Ai alalanga maile e ka le si ale atu. Amen. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen.